Салам алейкум, играми ватанэгьлияр, гьуьрметлу СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалияр. Ингье акваз-такваз 2019 лагьай йисни эхирдиз мукьва жезва. Адет яз, гьар йисан эхирда алукьзавай цӀийи йис патал газетар, журналар кхьида. Ахпа и кардихъ галаз алакъалу яз, за квехъ элкъвена нубатдин сеферда гьар йисуз хьиз «Лезги газет» кхьиниз эвер гузва. Лагьана кӀанда, «Лезги газет» кхьинин карда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда гьамиша экуьнкӀвечи жергейра ава. 2019 лагьай йисан нетижайриз вил вегьейтӀа, кхьенвайбурун кьадарда гьалтайла сад лагьай чкадал. Има чӀехи агалкьун я, сифте нубатда чкадин агьалийрин, чкадин жемятдин, чаз аквазва хьи, райондин руководстводинни, управленийринни хайи чӀал, руьгьдин ивирар, меденият хуьниз, вилик тухуниз кьетӀен фикир гузва. Хайи чӀалал акъатзавай изданияр кхьизвайбурун кьадарни пара хьун и районда гьа тухузвай кӀвалахдихъ галаз алакъалу я. Мад сеферда рикӀел хкиз кӀанзава, «Лезги газет» почтадин отделенийрани кхьиз жезва ва киоскдани, дагпечатдин. Квез виридаз малум тирвал, Кьасумхуьрел, Терсепул базардин патав гьахьзавай кӀуфал саки кьвед-пуд йис жезва дагпечатдин киоск кардик кваз. Киоскдин кьетӀенвал квекай ибарат я лагьайтӀа, эгер почтадин отделенида газет кхьинин къимет 917 манат ятӀа 2020 лагьай йис патал, дагпечатдин киоскда 456 манат я. Кхьизвай агьалийриз хейлин ужуз акъвазва киоскдай кхьин. Анжах са тафават ава: киоскдай газет кхьей вахтунда куьне фена чкадилай къахчун кӀанзава, почтадай кхьей вахтунда абуру чпи почтальонри кӀвализ ахкакьарзава. Почтадикай рахадай вахтунда са кар мад къейдиз кӀанзава заз. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кардик квай почтадин кьилин управлениеди, отделениеди кӀвалах тарифуниз лайихлу я, гьелбетда. Вучиз лагьайтӀа, газетар ахгакьзавач лугьуз чи редакциядиз гьар йисуз, иллаки йисан эвел кьиляй пара зенгер къвезвайди. Анжах къейдиз кӀанзава хьи, и СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда ахьтин, ихьтин наразивилер, ахгакьзавач лугьузвай дуьшуьшар хьайи вахтар чаз малум туш. Тек бир жезва гьахьтин дуьшуьшар, имни, гьелбетда, почтада кӀвалахзавай къуллугъчийрин агалкьун я. «Лезги газет» гьар са хизандиз, зи эвер гун гьа ихьтин гафарикай ибарат я. Къвезвай 2020 лагьай йис чи хайи багъри газет патал юбилейдин йис я, «Лезги газетдин» 100 йис тамам жезва. Чун и кьетӀен лишанлу вакъиадиз гиламаз гьазур жезва. Чна 2020 лагьай йисузни «Лезги газетдин» тираж, эхиримжи са шумуд йисуз хьиз, Дагъустандин милли газетрин арада тираждал гьалтайла сад лагьай чкадал жедайдак еке умудар кутазва. Ва и карда чна чи баркаллу лезги халкьдихъни, гьадан агалкьунрик, гьада чӀал хуьн патал, меденият хуьн патал тухузвай кӀвалахдикни еке умуд кутазва. Къуй куь виридан кӀвалера берекатар хьуй, гьуьрметар хьуй, Аллагьди хуьрай вири.